chaya. Hamya nwngnai. Ono kwchai tongna nangnai, hamya ono kwrwngwi tongna nangnai. Jibon, asole borok munisuni jibonni mullayon nwng bwswk jora tonglangkha abo ya. Nwng bahai khe tonglangkha abo se most important. Jibonni mullayon no chwng sabo bwswk kolok jibon tonglang mankha no mullayon tumung khaikha khai Jisu Khristo chini sai bohut cherai. Matro 30-33 bochor bo bachilangkha. Chwng oro 30 bochor laijak maximum tongo, chini sai kusu se. Kintu bo je samung khlai kwlangkha, jibonni mullayon hisab khai naikhe, je aloron srishti khai kwlangkha. Prithibini itihaso emon ekta bishoy srishti khai, upside down. Saka se tola, tola se saka ja. Khibijak rok se kuchugo, ha? A kuchukni Kaitor se tola o phaiwi chwngno tisawi kwlangthung. Mane prithibini itihas abo ghotona ghote. Aphuru je aloron wngmani, aphuru je kok banglaimani bono twiwi tabuk bo paimung kwrwi, mol paiya sak abo tongnai. Jisu Khristo achainai hinwi aswk sajak tongphano, katswi achai phuru khai poito se khailiya gwja. Ihudi rok poito khlaiya bwle. Achainai bohu bosor swkang kwbangma diyarini twi sajakha, haiphano poito finally sin tongo. To phano bo phai phuru khai kok no banglai yachaknai se kwrwi. Aboni bagwino Kaitorni Sajla bini snamjak borokni thani phaimani borok bono yachakliya. Abo hai obostha. Thwikha, thangwi bachakha. Bini sisyorok abono experience khlaikha, nukkha, manjakkha. Peter songrok samung yakarwi thangwi tei lingliya hwnwi agini a samung khlai tongwi laimani. Ha, discourage, disappointed wngwi. Norok bai jesa phano tongsidi, ang le twisa aro omna thangphikha. Muti khaile tei tongliya hwnwi thangliya koi. Naiba bwkha baijak phuru arok romri experience khe. Itihas proman tongo. To phano poito thanglaiya. Nijini sisyorokni bising se Thomas, "Aptwi rok wngba, katswi yasi sorai mane ekhe ang poito khlaiya." Aptwi sombhob ya. Wngnani kok ya. Karon abo swabhabik ya, oswabhabik. Swabhabik ya bile abo. Abo natural ya, supernatural. Abo ekta ghotona ghotekha. Aboni bagwi borokni o bokhorogo buji manani kon kok ya abo. Borokni munisyo bai. Aboni bagwi achai phuru simi ur nangmani, thwi phuru bo ur nanglaijak, bini thangsai bachano twi bo ur nanglaijak. Jisu Khristono twi prochar aphuru simi cholimani, je tabukbo khlailai ma tongkho. Tamkhe ekta jinis simi no tongwi, aphuruni je force tongmani, je bebe a rhythm tongmani, a rhythm thakya. Onek prithibi o neta kotor kotor achaio, dhormo neta phani hindi, rajnitik neta hindi, onek sajago. Srapsa koyek bosorni pore khe niral wng thango. Pai thango ta, aswk tei sajakya. Koyek bosor tongo ba koyek jug tongo. 12 bosoro ek jug ba 10 bosoro ek jug hinbo. Koyekta jug tongla ulo khe niral pai thanglaio. Bharatborsoni sadhinota andolono joto sacrifice khlaimani contribution no hisab khlai Mahatma Gandhi no Rashtrapita hinwi phano baksa tang khai bo hani Rashtrapita hinwi hinwi bo tongkha dolsa. Hisab no khailiya bole, nori khibika onek jaga o. Ghotona aptwi chole tongo. Kintu Jisu Khristo no aphuru bo kok banglaimani, aphuru bo bono twi prochar khlaimani khlailai tongo. Aphuru bo borok rok satokjagwi tongo, prochar khlailai tongo. Tabuk bo bono twi kok banglai tongo, satoklai tongo, prochar cholai tongo. Thakya. Thakya. Abono proman khaio kubui. Kubuino kebo mwthangwi manya. Abo se, chwng a Jisu Khristono manai rok, a Christian rok, bwswk kwpal kaham bo. Tak muskil hingkha khe, hingkhe borokni thani o chwng expect khai manya. Jisu Khristo sombonde sai manani. Itihas hoito sai manani. Borok khoroksa achaikha Jerusalem, buphani bumung Joseph bai Mary. Are kuno ekta boyoso thangwi khachagwi butharjakha, thangsai bachakha hinwi swijak rok nuklaio, aswk jora wngwi mano. Ghotona aswk se, kintu bo bujina kokya. Ta kok hwnkhe chwng nijira soyong Christian hinai rok. Oro Peter aboino, Peter songrok, Jisu Khristoni very close borok rok, very private. A private ni borok rokno se bar bar swngwi ma tongkho. Bui bo confuse, a jugo Ihudi rok bo confuse, tabuk jugo Jisu Khristo bai, aphuru Jisu Khristo ni sisyo rok bo confuse, tabuk chwng bo confuse no. Poriskar wngsukya. Joto din na poriskar wngya hwnkhe khe, abono poriskar khlainani, abono chesta, abono ma khlainani, bujiya no bujina nangnai. Abono abo, abono abo, abono abo. Abo kok bade tei kunu kok kwrwi kha da. Tongo, nwng abo se bujiya khongkhe, class 1 no se kutul maya khongkhe, class 2 le bai thang ba. Aboni bagwi abono mang salai ma tongo. Chwng Christian rok bo Jisu Khristo no sini kha hin phano o itihas simi sai ma ma hai maximum no. Asol prokrito Khristo no chwng nukya ba, ma tongya bla. Katswi gana gana khe ma tonglai nok kaisa nok borok se kaham khe bujilai maya hwnkhe. Ha? Hik sainwi tong tongma se kha bujilai maya. Apsa kwlwi kwlangwi thangnai bo tonglang kha. Cherai khnai thongwi tei kaisa nok nai bo tonglang kha. Kha gulio khub khairok susuk khoroksa bo. Bwsa eto chwla naithok. Kaijak laimo borok hamjak lai kaijak lai kheno. Bwsa chwla naithok bisa katwi sachikung. Bupha simi tak pusi ma tongkha ta. Buma borok thaka sai manai sikri. Tak pusi ma tongkha buma chol thangpai. Bwsaino se koba maya kwrwi mano, bwsano se bahai maya kwrwi man. Wanao. Wana ma singsa prithibino wana baiya. Karon bujilaya ta kha bujilai maya. Hwnkhe chwng Jisu bai ma se ma tongya rok ba Jisuni kokno bujina to kothin no wngsinai. Aboni bagwi phaidi, Kaitor simi se chwngno bujogwi manai, Kaitorni phola bai kwrwngwi tongya khe kebo buji. Phola bai kubui bai hima sine deba, kubui bai phola bai hwnkhe simi se. Abono buji manai ya khe buji maya. Chini sima rwngma bai, chini giyan bai buji manya. Aboni bagwino jephuru o katsai bono twi bujilaina nango, jephuru bono twi agokna nango, aphuru no chwng fail wngo. Aphuru no kaisilai tongrwk bai bla. Tongthok chathok. Tripura ni Christian rokno bodoi satokna nangniya. Tabukni je position tongmung tongkhai. Chini poitoni yaphang tongmung jodi tei kisa rakya hwnkhe, tabukni je tongmani hwnkhe, chwngno satokna nangniya hai ba tong. Satok yawino komor thangbaino. Domok somok kisa se rijakma bai no, kisa misa kasuma bai no, baksa baksa khe kha da kwlwi tongkha jani saimaya. Christian rokno tei ST facility riya hwnkhe dur ang Christian kok thangma sao ST ni phano chakri man tongmani hin tongnai tongkha jani saimaya. Tongwi mano. Raja kaijakna phu Facebook o nugo. PS Sangmani bwsajwk medical doctor. Mo Facebook o nugo kubui de reng sene. Tabo ang lama phaita tei wanai abono phaita. A bwrwi hasai phuru simi Christian, buma pha Christian. Tako bahai khe kaijakno hwno. Bahai khe kaijakno. Kaijakna to raja bai no kaham kok no. Kintu bahai khe kaijakno. Uttor to borok sai mansinai. Raja to nischoi bini bongso porompora podre pod naiya koi kaijaknani hingkha khe to bini lama twi nungnai. Hingkha a bwrwi si tabuk borok bahai khaino. Bo ki raja bai da kaijaknai, na khe raja bai da tongnai bo se. Rajani, raja bai da tongnai, na khe raja bai kaijagwi rajano pogwi thanai. Tabuk abo hai position sokoi chini jibono kwbang jora na decision bono nana nangkha. Chini bwrwi sikla rok tongwi. Chwla sikla bo aswk tong. Are kaijagwi paigra na hamani kita, ulo line khai rwni. Kaijagwi paile bile na. Are kaijagwi na na, tam Christian, Christian ya. Kaijagwi paile na. Ulo phan line khai ang thani. Ao, line khlai bo mana na, tam mai ang nani. Kintu muskil hingkha khe, nini aro buduk soi thangkha ble. A nangmani jora, you will be witnesses. Ani wngwi norok sakki rinai rok hwnkhe a sakki se kwrwi gra kha. Choice thangkha bwle abo. Chowi thangkha. Connection kwrwi wng thango. Hwnkhe choyawi je tongmanai se hin sao Bible o. paithak jora soisugwi je mannai, bo se Kaitorno nuknai. Khe paithak jora tonglangmaya hwnkhe khe nukna chance kwrwi. Hoito aboni bagwino chwngno sabdan khe sakna. Khobordar, Kaitorni hata belai dogar kesep. Joto borok yang twi ma thang to wngya. Belai kesep. Doga kuar hin saya, dogar le tongo, tobe kesep. Belai kesep. Aboni bagwino sakna. Abo baksa kwlai tongrwnai, kosogwi tongrwnai, keplai tongrwnai. Jisu Khristo aboni bini sisyorokno sinijak se. Prai 3, 3.5 bochor motamuti ministry khailaiwi Pitor song bai tonglai, tonglai se tongkho. 3.5 bochor wngmani pore bo, bo swngna bai dongkha. Aisa norok le ano twi tamo uansuklai tong? Ang sabo wngna? Nwng hinmano, tamma kok. Amtwirok hwnwi nwng swng tongmani. Pitor ba joljak kha ble. Pitor, bwsala nwng ano bwswk hamjak hwnwi. Hamjakma ba nwng saimaya diba? Last o khe waitham. Nwng bo jotono saiman bwle ang nono bwswk hamjak hwnwi sakha bwle joljagwi. Tin bar swngjak phuru kaino. Nwng abo jotono saiman tei swng tong hwnwi joljak. Bo swngmani karon no tabuk phano poriskar wngya kho mo munuisu. Ano hamjakma da salsa bo ano khibi kharnai bo saiman tong. Aboni bagwino teibo confirm khaina bagwi swng ta swngkhai jolijak tiro. Chwngno bo Kaitor bar bar no swngo. Swng phuru khai Christian ta ang bo Jisuni bagwi thwipa mano ta hinwi. Thwina to bar. Kaisa kuisung phano se chwng sacrifice khaimaya pogwi thangmani. Thwilaina nangphuru kha, Tripura Christian rok Jisuni bagwi thwima jat ta tongma sidu. Ang phano ta thwina nangkha khe bumtwi bungjani saimaya. Thwiyawi se kirilaimani tongkri. Girja swbai sina hini notice rwkha khai, SDO bai thang malai raknai pastor se khub kom. Malai, thangwi malai na se. Niyom no to change khai mala. Haiphano tangwi norok amtwi khe chwngno khlai khe bahini swngwi na to man bwlai na. Thangra khe. Ang to tabuk association o kwrwi kha ba. Khowai o notice wnglai phuru mothani borok rok. O phwnal phaigra di khe sal de. Norokni aro jotono tongo. Association twi tongnai rok tongo. Norok nailigra din sa. Thas thangra khe phu. Malai rakya. Malainani se kiri tongranai borok. Drojak twi swbaina hin phaiphuru thop charo tongra glak. Kharnai. Confusion. Chini life full of confusion. Jisu Khristo no twi tongo, Christian no. Abo se Khristo no sida sini. Tini bo chwngno proshno khai tongo aro. Who do the crowd say about I? Kaisa swngkha Peter no, "Who do you say I am?" Ang sabo sala? Jisu Peter saka, "Nwng ba Khristo ta mwthangnai." Tobo phano, tobo phano. Bo saka, "Nwng aswkno ano Khristo hwnwi sai mankha kai, nwng sai de man je ang satokjaknai? The Son of Man must suffer. Nwng sai de man ang satokjakna nang? Nwng sawi de man ang okra chakra rok bai sak nangya khlaijakna? Nwng sawi de man ang bwtharjakna, nwng sai de man?" Ano rwktharmani tini twisa muitu khlai rw. Pitorno muitu khlai rw. Saima kha kahamno, kintu ang ma thwio. Ang ma satokjago. Ang bui bai lachima singsa khlaijaknai. Ano khibi kharbainai. Even bini sisyo porjonto khibi kharkha. Sisyo rok jotono khibi kharbaikha. Tonglangliya. Pitor to buinsai swkangno kharkha. Hobor da, "O ba ang siniya bono, ang bono nukya kho," hinwi. Kharkha. Je Pitor kobor kobor chai tongnai se. Kharlango. Kharya koi thangwi tini sao, "Nwng ano soi soi Subrai no hinwi sai mankhai, ano mwthangnai Christ eba Messiah hinwi sai mankha kai." If anyone would come after me, must deny. Nini porichoi ma swlainai. Nini porichoi ma swlainai. Tiprasa rokni title swlaijak thangkha tabuk norok no nuk. Jani jani no kebo yakar naiya. Debbarma Riyang no bwsa khna bwle vote. Taklai je vote bwchanai yango. Samung no bwkha. Tripura, Debbarma, ha? Debbarma Reang tong khoroksa. Debbarma Reang tong khoroksa. Debbarma title bo narwknai, Reang bo narwknai tha. Kwbangma tongo. Ayang side o. Gondachara o. Debbarma Reang. Miya bo sama khlaka na, Debbarma Darlong. Miya sabno ucharon khaima khlaka. Yak khalaina soya. Ani mote hwnkha khe abo swlaiya bo yogo. Debbarma bo a Tiprasano, Reang bo a Tiprasano kaijak thangkhe swlaiya nangna abo kok bo kwrwi. Ar swlai si hinba tamole somosya tong. Duita se abo soman se. Abtwi hai title kwrwi kwrwi kho, tong jodi strictly nai phai khe kai government ni a list o abtwi hai kunu title kwrwi kho bole recognize. Borokno bad bo rimano itsa khai khe. Itsa khai khe government tong jodi strictly follow khai khe parade wngwi itsa khe no jamela khainai hinwi khai khe ta kunu officer borokni a certificate no jamela sristi khlaima. Amtwi kunu title recognize kwrwi kho bole. Kwrwi diba ekta list, borokni title. Amtwi kunu title kwrwi kho, Debbarma Reang bo kwrwi, Debbarma Darlong bo kwrwi, ekta khe ekta. Tak borok rok amtwi yakarwi malaya. Sakno yakarwi manya. Kaisa khe mano ang alka juda bai, kintu ani nang yakarwi se. A poribar bumtwi wng tongna saimaya. Kaham da cholilaina sidu. Tana than hin tongna lina. Ha? Bwsa tam title sinai. Bwsa, bo to duita si manglak bwsa to. Abini bwsa jani title tam jani saimaya. O dunia deny khaimaya, sakno pogwi maya, yakarwi maya. Jisu Khristo sao, khobordar, ei Peter, nwng Pitor liya do, ang sing sinai abo. Ang bai se nwng sinijaknai, ani porichoi sing sinai. Nini abo bai tei sinijak liya. Paul khe bujikha. Paul khe poriskar khe bujikha. Bo 12 jon sisyorokni bising khoroksa ya do. Paul 12 jon sisyorokni bising khoroksa ya. Abono onek jaga bo phutani khe kok sao. Ano norok kebo phwrwngwi yakoi, Jisu Khristoni kok sawi yakoi, norok ano prochar khai yakoi, ang Kaitorno mamaya. Kaitor soyong ang bai malai kok sawi ano swlaima se. Hinwi bo jaga jaga o sao. Katswi Kaitorno ang bai kok sawi yakoi ano swlai namani. Paul aboni bagwino sao, "To live is Christ, to die is gain." Aboni bagwi ani tak je kwthang tongmani, Saul tongmani, tak Paul wngmani, tinini simi a ang liya abo Khristo se. Bujakma bo Khristoni bagwi, thwi tongma bo Khristoni bagwi, jelo chopjakma bo Khristoni bagwi, jotono Khristoni bagwi. Ang a ang liya. Bo tumung jodi bini porichoi narwgwi tongkha kai, belai officer kotor. A jugni uklok bai bwskang bai security twi thangnai borok, salute rijaknai borok, aro je thangwi aroni sentry rok bai lathi rijagwi doga beraiwi jelo chobwi tonjago. Bo sai mankha, mo ang liya bla, ang bo tak juda se. Bo hwnkha khe gorom wngkha mo. Jaga jaga bono yakarwi ri rohoro, bini identity tamo bo wngkha Roman borok, aroni citizen, Roman citizenship manjak. Aboni bagwi bono jaga jaga phiyok ma rohoro. Bo porichoi riya phuru. Kintu bo hwnkha, ang Roman tuman kunu saimaliya, ani porichoi Khristo se. Kaje no ano chobwi phan thoni kunu jagya. Sob jagwi wngtong. To live is Christ. Bo saimano, bo ekdom personally experience khlai sukha. Bo aboni bagwi saya diba? Biyal phuru bahai khe tongnani ang saimankha. Ekdom abus khe tongna phuru bahai ang saimankha. Karon agi belai abus khe tongmani. Khristono man pore borok biyal wngjajakha, tamborok sungwi, subwi rogo phaltwrwng jakha. Bo aboni bagwi biyalo bahai khe tongna nang. Abus, rang puisa tongphuru bahai khe tongna nang bo saimankha. Last o bo ekta sao, "I can do all things through whom who strengthen me." Ang jesa phano khlai mano, a khoroksa ano je phan rinai tongma bagwi hino. Experience khlai kha. Christ has to be experienced. Abo khnama bai simi ya. Experience ma khainai. If you want to follow me, take up your cross. Cross tin. Ranjani, nwng deny yourself, nwng nwng liya hini ma hinai, ang ang liya. Ani khlaina kwbangma tongo, ani important samung kwbangma tongo, kintu mon se ma khlaigra nai. Important samung kwbangma tongo, mono ang ma khlai laigra nai. Importance chwng Kaitorno rimani amo belai personal. Nwng bwswk jora twi Kaitorno importance ri. Abono Jisu Khristo chwngno bar bar swngo, "Ang sabo?" hwnwi. Bar bar swngo, "Ang sabo?" hwnwi. Thong tini swngwi tongo, "Ang sabo?" hwnwi. Karon chwng muhurte muhurte chwngno swngo. Emon ghotona ghotio, nwng Khristan da Khristian ya, saimanani bagwi. Nwng ki Khristono importance da ri tongkho riya saimana bagwi. A samung phaiphuru kai nwng sabono priority ri, aphuru swngo, "Ang sabo?" Jisu swngkha, "Ang sabo?" hwnwi. Aphuru onek jora, "Are bad digadi nwng, ani ang kaijaknai rokbo hinkha, kaijak nagrana kho," hwnwi. Bwrwi thung chwla thung, khlai nagrana kho. Be faithful to yourself. Nijino faithful, nijini thani wngya hwnkhe kebo nono faithful khlai maya. Khogwi onek kisu khlai tongmano. Ang onek kisu khogwi tongmano kebo saimaniya, Kaitor le saimano kintu. Ani bihik phano ang saimanglak, ang bai tongwi tongnai phano saimanglak, khogwi hui tongkha khe. Kok le soino. Ani cherai bwrwi sikla sogwi phaima ba, buma bai kisa khe kok banglai. Bwrwi sikla sogwi phaikha khe buma bupha risi gwnang wngna nango hwnwi sajak bla. Jephuru phano risi nangwi ma tong ta, bor thana nai, homo thana nai, somo thana nai hwnwi abo sob somoi kok banglai ma tong phun. Bwsa chwla sikla sok phaikhe a buma songo hai risi nanglai ma tong phun. Kaham no abo. Hwnkhe buma bai ana bwrwi bosor, 2 bosor swkang rok no. Ayang ayang o restaurant rogo dol rok bai birthday ni chanani, master rok bai tam rok birthday ni chanani hin twlang jakha khe buma kok bang. Kok bang khe buma no sakha ta. Ang tumung jodi wngnani no hinkhe, nwng ano bwswk mwrwgwi tongnai hinwi sa. Kwchang kwchang. Ang tumung jodi mirigwi tongnani hinkhe khai, nwng ano bwswk mwrwgwi tongmano ba? Tong de mano ba hinwi. Kok to soi ni saka hinwi ma hinkhe. Biswas khaidi. Tei ani bagwi suri tongdi, ang apti wngya na tei hinwi bumano sai klang. Kok to soi ni saka abo, matured kok. Kok khe bo saimano ang nijino faithful tonnai, ani na ang. Nini faithfulness, chwng borok mwnwi faithfulness kwrwi, simple ekta udaharon. Tabuk lama rok ono unnoti wngbai kha, lama o gul chakkor kwrwi da. A kiting khai guri phaina nango. Chwng emon unfaithful, police kwrwi khai sujan basu. Basu kubui ta guna. Nwng swkang ai di guri thang bo tei bwswk bachinai 2 theke 3 second tei bisin time save khaimano, aboni bisi to save khaimani ya. To phano a kepleng thana naio, ai di guri thangna nangya. Are police tongma kwrwi bai tamo system khlai rikha, abo guriwi ma thangnai jat khe nwng thangwi tong diba? Thangya, naidi. Hwnkhe aro no saimano, chwng je bwswk unfaithful. Bwswk unfaithful. Mone ta khaidi abo police yarok simi khai hwnwi, police rokbo khai. Borok buino romo, oboiso borok bo khlaio, serma khai cholthas thangkha. Ne chini kwthang tongmani, je tong tongmani, chwng sama juda, tongma juda, contradictory life. Chwng jekunu kok saka khe buini bagwi mang sama hai ma tong. Chini rwchapmung rok bo aptwi no, aro rwchap tongnai rok bo aptwi no wngjaknai. Borokni langma aswk bara paima sisala riya jora hinwi buini bagwi khe rwchap tongthre. Borokno bujokna bagwi hinwi rwchap tongthre ta. Nini bagwi khe bai, nini khe bara ya. Aro rwchap tongnai khe bara ya ta na, nini khe logwi tongnai. Buini bagwi simi rwchapma aswk. Borokni langma aswk bara, nini khe kolok. Chwng onek somoi abo hai khe treat khai. Chini uansukma rok ta buini bagwi bang sa. Nijini bagwi khe kwrwi. Ani je tongmano no nwng buino ma sanai. Kwrwi no saimaya. Abo khe contradictory life. Chwng Christian rok tabuk amtwi no. Kok kotor kotor sao, lomba lomba sao, chini aro khoroksa borok tongo. Bono kok sanani saka khe mission ni kok sanai bo. Chwng ma khailainai, ma thanglainai. Hwnkhe mutwi jaga prochar thangnani da phano thang. Ang tini thang manglak hinwi waisa phano twlang maya bono. Yang khe jotoni mission ni kok sanai khe bo ma. Chini borok rokno chwng mwthangna nangnai, Kaitorni kok ma sanai, chwng ma khailainai hinwi oro bwchai jani kok sakai, 1.5 ghonta rok kok sakai. Tarik thik khailai di, prochar thanglainani. A dino khe bo tei sori hamya, pailaiya, tamo hinwi waisa bo thangya. Thangya bo. Tongo aptwi pailaiya mang. Nong loro rogo bo wngna. Prochar tochar thanglaina hima dini khe borokni jhamela tei paiya. Onekta jhamela excuse ta abo adino khlaiya bo yogo se. Tei nino bo khlai mano ta. Hamkhe adino khlaina. Pailaiya. Deny khlai manya, pogwi manya ta, Kaitorni importance ri manya. Khlai maya. Tong smaya. Khlai ma nagranai phung nijini ma self centered. Mone ta khe di Christian wngkha kani Christian kwcham wngkha kani chini self centeredness kwrwi kha hinwi. Borok Christian kwcham wngwi self centered wngwi se. Aboni bagwi no motha kwcham hwnkhe walaima bango. Motha kwtal rogo walaiya bwlwi na, kuthum laio, suri laio, surima panda thang laio, kuthuk kaham khe cholo. Ang abo chini borok rokno silver jubilee khlaina se muchung liya. Silver jubilee khlai laio no 25 bosor tongthok lai, 26 bosor ni simi khe walaio. Motha kak laio, tam laio, mansi bwle. Motha mas ma kak lai ma walaio. Silver jubilee lai khe keno. Abo ta khlai bai di sini ma hai nang. Jisu Khristo chwngno sao, nijino pok di, deny yourself. Nijino pok di, tei take up your cross daily. Nijino pok kha, pok kha simi bai ya. Ang tei kunu khlai liya ya. Babo ma khlainai. Cross bali ma phainai ni phung. Dukho kosto sojjo ma khainai. Jisu Khristo no mankha mane no dukho no mankha se. Jisu Khristo no mankha mane no kosto no sojjo khlai ma se. Bahai khe kosto no sojjo khlai. Ekta udahoron riwi chwng paiyani. Philippi chapter 2. Chwng je Jisuni bagwi tongo, living for Christ himani, abo tamo? Philippi chapter 2 o belai poriskar khe sao. If you have any encouragement from being united with Christ, Khristo bai norok, Khristo bai norok thansa wngmani abo norokno khadi kwchang ri. If any comfort from his love, bo a hamjakmani nono toro tongthok ri. If any fellowship with the Spirit, phola bai norok kwdwi kwrwnglai. If any tenderness and compassion, khairok laimani hamjak laima phada phai, Khristian wngmani pore. Tumung amtwi no hwnkha kai, then make my joy complete. Amtwi hwnkha kai ani je tongthokmani abo haino norok puron khlai di. By being like-minded. Ani bwkha hai, ani uansukma hai, uansugwi norok ani khatungmano complete khlai di. Having the same love, ang jemon hamjago hinwi sao, ang ahaino norokbo hamjak lai di. Bini hamjakma wngkha unconditional. Hamjakmani unconditional. Chwng khai jotono conditional. Nwng ano je hamjak tongsa, ang bono hamjak tongnai. Nwng ano hamjak liya, ang bono no hamjak liya jak. Aptin bwle na. Aboni proman bobo kunu karonwi bihik phano, bwsai phano, sori hamya phano wngkha. Hamjagwi tei maliya. Bihik phano sori hamya, bwsai tumung twina nangkha kai. Koyek mas simin tiyal, er pore kheno bukhuk sitra karilainai. Ha tukurina twlangkha khe bo sutubre gaijari khe tukurinai, nuk ble. Ha tuli tukurinai. Sutubre gaijari khe dagar rekha. Bihik thung bwsai thung, jeba sori hamya hwnkhe. Abo khe khlai ble na. Karon tei hamjak liya, hamjagwi maliya bono ang. Bo ano hamjak maliya, bo ang bono hamjak maliya ta. Thwikhe se chasu, gaija langnai. Aboni ble na, dakti gaijai thangnai se chawani. Ani kwpal se hamya nono manwi. Bwswk kwpal hamya ni kutugwi tongnai a bwswk. Chini hamjakma very conditional. Oboise swng nai di, borok kajela buma bupha se gosiya. Borok se kobor kobor chai hamjak laimani tei sana hamya kha phurjak lai. Buma bupha kaiya hama se mas ma kaijaknai. Sori hamya wng lai khe khibi kharkha. Baksa to kubui kubui ni khibi khar thangwi bo tong. Hamjak lai maya. Rangchak mala pai riya bai no rangchak mala pai ri manai bai chon thangnai bo gilan tong. Rangchak mala pai ri maya, rangchak mala pai ri manai tongo. Hingke thang painai sikin no tong. Very much conditional. Chwng cherokno phwrwngma bo. Hei nwng mo pore kha khai nono mo rinai hwnmani khe da. Are pore kha khai rinani abo kok khub kaham de ba. Nwng porenai, nwng satro mas ma porenai abo se. Pore kha khai aboni result kaham tongo. Marks bo kaham mano, borok bo nono hamjago. Hamjak phuru khe borok rok gift rok rio. Amtwi swngna tongo bwle na. Abo se, "Ei nwng mo pore bai khe ang nono muti pai ri phainai." Chini bwsarokno chwng phwrwng tongma se very conditional. Bo poriya khe nwng pai ri phaiya. A kok no bwle na. Abo chwng unconsciously onek somoi sai sui ta. Kintu ghotona khe abtwiya. Jisu Khristo ni khe like minded, ang ahai bwkha hamjakna nangnai, ani hamjakma hai. Norok ano hamjaya pha ang nono hamjagwi tongo. Chwng Kaitorno hamjaknai to tongbai kebo. Tobphano bo khe hamjagwi tongo. Chwng sumsok khlai kwmai tongkhai bini hamjakma thak maya pho. Thebo se naituk rwk, naituk rwk. Chwng bo bai chal rwk, bo chwngno naitugwi nahar rwk. Bini hamjakmani. Nwng hamjaya phano bo nono hamjak tongo. Khajang takhuk bukhurok abo hai wngni hinsa. Having the same love, being one in spirit and purpose, do nothing.